¡Joder, tío! Mira que te gusta mojarte. Tuve que sacar a Iris de un montón. Será mejor no volver a mencionarlo, Hannah. Menuda suerte. Seguro que por eso te llaman Iris. Ojalá. ¡Wrecker, vamos! ¡Vamos, Wrecker! Hay ¡Vamos, que irse de Wrecker! este sitio. ¡Vamos! ¿Esa es Greenland? Supongo. Nos debe un viaje. Así que vamos. Solo espero que Jinja esté a salvo. Habéis perdido mis vehículos, ¿no? ¡Malditos imbéciles, hijos de la gran puta! ¡Joder! Os mataría con mis propias manos si fuera posible. Bien hecho, Wrecker. Antiaéreo ruso derribado. Tenemos el puente aéreo abierto de nuevo. Comandante, sobre nuestro transporte. Os voy a llevar. Dijisteis que teníais que ir al oeste. Tenéis 2 minutos para prepararos. Tic-tac, idiotas, en marcha. Creemos que el USS Valkyrie se dirige al canal de Suez. Tranquilos, iréis a Suez, pero si vuestro barco está allí, necesitarán mucha ayuda. ¿De qué cojones está hablando? Modera tu lenguaje, hijo. Los chinos han tomado la cara norte del canal de Suez, pero vamos a recuperarla. Vuestro barco navega hacia un mar de mierda. Suerte. Gracias, comandante. No, gracias a vosotros, cabrones. Sacadlos de aquí. Si Chan ha tomado el canal, Jinja va a caer directamente Me en cago sus en la manos. puta que os Tenemos que parió. volver con Si de ellos. verdad tuviera suerte me habría ahogado. ¿Estás bien? Iris, ¿es porque bebes whisky? Hace 3 años que no he hecho un trago, Hannah. ¿Fuiste a Notre Dame? No. Hannah, me llaman Iris porque tengo... ¡Ah! Buen viaje.